Abanye bayosinyoba, abanye bayofisa ukusinyoba. Hayibo. Abanye bayohalela amagugu ethu. Omunye uko-40 kodwa ngathi uko-30. Omunye bekabiza indoda yakhe ngomalume asasemncane. Omunye uyafuna ukwenza "Let's race my boyfriend's shoes." Inkinga ama icathulo ze-boyfriend zincane kuye. Omunye uzenza umroho. Kanjani manje? Udliwa abantu abadala kuphela. Hayibo, kanti liyafizwe sihlezi nje. Omnye ufuna uba imillionaire kodwa everyday uphole namajita. Omunye ahlukane no-baby daddy wakhe. Kahle wena. But ubaby daddy uright, uspana right, uyayifaka imali futhi nje, uyayifaka nje, ufaka yonke into yengane. Iphukuphuku. Omunye uko-30 kodwa ngathi uko-20. Yebo phela. Omunye unendoda emthandayo. Manje mara yena akayifuni, ufuna le engamthandi. Omunye ubhambela indoda yakhe yangampela, ucheme neshende elamtshela kahle ukuthi linomuntu. Yasho leyo nto. Omunye nomunye makathanda umuntu wakhe njengoba naye azithanda. Omunye uko-20 kodwa ngathi uko-40. Omunye izolo bamphuzela imbiza and uvuka happy danko. Emhlabeni kumnandi. Abanye sihleli nabo, siphuza nabo, maka ebusuku bayandiza basishiye. Apha mangami, apha mangami. Abanye asixabananga nabo, asixabananga, unembeza wabo is keeping them away. Izinto abazisho kuthina nezinto abazenza kuthina is keeping them away. Yey. Asixabananga nabo, asixabene. Tshene ngani yami. Abanye bethu hayi ngoba nakho singazilalelanga iziyalo zabazali bethu. Inkinga banikwe isikhathi esincane sokuphila. Hey, le inzima kakhulu le. Abanye bethu empilweni sikhuliswe ukwamukela lokhu esinakho. I'm proud of you, you know that. I hope you do. Abanye benu bawek, banye bathusi nganex, banye bawile, banye basile, banye baphiwa ama-ex, banye badlela bocheri, banye bashawe ngekheli. Abanye siphuza nabo, sihleka nabo, mara ebusuku bayandiza basishiye.